naš gost ovog jutra, Aleksandar Plotnikov. Aleksandre, dobro jutro i dobro nam došli. Pre svega, dobro jutro vama i svima slušalcima. I prvenstveno mi je drago to što se bavite djecom. Jeste, ja sam dječji pisac. Kao dječji pisac, jeste, da. Jeste, i mi smo sada pripremamo još neku seriju knjiga o kojem poslije možda da naglasim, da kažem. Hoćemo, naravno. I mi smo predstavljamo seriju slika koji su napravili djecu s pomoći vještačke inteligencije, ali po motivama knjige «Čovječanstvo živa zemlja». I to je biće 32 radove koji su biće izloženi u Vladinom domu 25. novembra od 8 sati uveče. I ja sam prije svega zahvaljen organizatorom što imamo tu mogućnost, ali zašto je ta tema? Zašto je čovječanstvo i vještačka inteligencija i djeca? Zato što u naše vrijeme i prva, i druga, i treća u nekom smislu napadnuta. I neki su ljudi ograničavaju mogućnosti vještačke inteligencije, a na naš pogled u pozitivnom smislu vještačka inteligencija daje ogromne mogućnosti za справедливост, за добро меѓулюдски односи. Александре, луѓи се још увек плашат од вештачки интелигенција, али деца не. Нима е сето јако интересантно, инспиративно и веќе користе на најлепши могучи начин, што сам управо и тог дана сазнала од деца кои се заедно со тобом посетила наш студио и причала нам о томе на кој начин су они искористили све предности вештачки интелигенција. Они користе у неком смислу философском вештачку интелигенцију за борбу, за борбу со предходным генерациям, за то, что нима родители забранили игрицы. Да, мы их ведь смарамо, да. Да, то есть брини о них и так далее. И превише смо можда забринути, можда и више него што би требало, не знајући да можда наша деца баш користе све ово што им омогућава данашње време, можда и на најбољи могући начин. Я на то гледам у позитивном смыслу за то, что измеѓу них има агресија, измеѓу родителей и деца. А кад има агресија, појавився интерес. А кад има интерес, има контакт. А когда контакт, может, они дадут до них как баланса, так вот, скажем, у односома. И так вот, вештачка интеллигенция нам опружа могучность за баланс измеѓу нас за то, что ако быче свое утворено, провидно, нема места за превару, нема места за любомору. И так вот, скажем, в том случае технократия, у кои мы живим, у кои су деца наши сада по расту, она ослабоджава доста времени на некие другие ствари, когда деца могут да посвятить себе искусству, культуре, некому вечему смыслу, так вот скажем, и да погляда со горизонта. Прежде всего, мы с мопружем поруку, как бы их деца веч могу добавить культурам. Сада за то, что вещественная интеллигенция, она макни монополию на талент. И деца су веч могут да постани и писцы, и композиторы, и сликари, и режиссеры. Не само деца, него, наравно и одрасли, или так? Наравно, наравно. В неком смыслу одрасли, они суимают высшее искусство, и ведь в неком смыслу... И ведь су профилисани у своим профессиям и так далее, а деца су та, која се можда још увек траже, и можда ће баш им то помоћи да некако дублје зађу у себе и да спознају неке своје таленте и да их и надограђују. Да, то есть ключ на речь овде, я сам управу, когда одрасли кажут дичаку, я сам управу, а великое питание, за что деться, нису управу. И то я в том случае вештачка интеллигенция на праве мост измеджу генерация и дозволяла, так вот скажем, уживо заедно в том уметничком процессу. Sjajno je što ste to postakli mališane i na ovaj način, jer mogu da zamislim šta to znači njima u njihovim godinama da se recimo ti njihovi radovi nađu na jednoj ovakvoj izložbi. Za njih to je igra. A kada dječak igra, on uvijek ima interes, on ima tu vatru u sebi koju su može s drugim da prinese. I rađaju se nove ideje. Tako je, tako je. A ponekad odrasli oni kažu budi ozbiljan, nemoj da igraš s tim. И в том случае они дают некий программ, который соблокирован им их потенциал. А когда дичак има наравно в виде границы, али границы та игры он приносит на живот. И в том случае он может да има в неком смысле отговорность. И ту отговорность он может да принести на свою породицу. И сбок того, и я сам забринут, как сам глядом по Церногоре, колико су люди сами остану на краю живота, колико они сами воспитывают деца без партнера, то су око 3 из 1000 люди, то высокий брой. Али то негативная сторона. А позитивная сторона, что увек люди, кои су живету, они на стороне живота. Поглядайте, мы с мамой, как во время живем, около нас огромные проблемы, смертью, так вот скажем, у свету. А люди су играю,
плешу, слушаю музыку, смеюсь. И в том случае я сам гляду на то позитивно, за то, что и по такой тяжкие времена люди собирают страну живота. У техническом плану, да, а что стича самой идеи, смысла отдела, смысла элемента, то и вещь область человека, за то, что вештачка интеллигенция, то и добр инструмент, добр у неком смысле шварцегером, который может нам помочь образать некие процессы, а что стича самой идеи, смысла, перспективы ношения овых артикла, я мыслим, то и пока станет добр человека. И збок того, едно друго потребно. Вештачка интеллигенция потребна человеку, а человек потребен ней, а то бы с рады. Da. Koliko je veće interesovanje ljudi da se pojave na Cetinju na Međunarodnom festivalu umjetnosti Golub mira? Siguran sam da imaš i tu informaciju. Baš je dobro pitanje. Ključna reč je ovdje vrijeme. Svi smo šta više sad ograničeni vremenjem. Porodično mi je obavezano u poslu, zbog toga neki značajni gosti ne mogu da dođu na događaj. I mene sviđa odnos ljudi ovdje na Balkanu ka vremeni. Oni su gledaju vrijeme kao neku substancu koju su možeš da potrošiš, koju su možeš da izgubiš, možeš da dobiješ i tako dalje. A kako vi gledate na vrijeme? Vrijeme to je u nekom smislu voda da, koje su teči. I to ljudi koji su iz iskustva, iz kulture, umjetnosti, oni su vladaju vremenom, pažnjom. To su ljudi koji su radi u pozorištu, slikari, režiseri. Dakle, umjetnici uglavnom, je li tako? Da, zbog toga i profesori prije svega u školi. Zbog toga, na naš pogled, profesor to je mora da bude najviše plaćena profesija uopšte u svijetu. Od nas, nažalost, nije. Nažalost, ali mi gledamo u budućnost, zato što profesor to je uspješan čovjek koji može da prinese djecama... Znanje. Prije svega znanje i sliku budućnosti, taj obraz, tu sliku kako bit će dalje. I u tom slučaju kad mi poštujemo toga profesora i djeca, mi imamo neki orijentir. Zbog toga tu profesiju prije svega poštujemo. Ljudi koji su radi sa vremenjem, oni više bogati nego ljudi koji su ну, баш вулгарно материалистичны, вулгарно, так да кажем, само улови за материалом стварим. Але я исто живу в материальном свету и не поштую им то за то, что технократия, материальный свет дай нам могучность за некие вещи целевы. Само да искористим то. А то я вещь доба при свега молодой генерации. Мы, вы и мы смо в неком смысле вещь продукт предходно к технологии к порядка, а сада вещь улазим в новые времена. Da. I eto, Aleksandra, recite nam još i za kraj, šta je sljedeće u planu? Pretpostavljam opet nešto što ćete raditi zajedno sa djecom. Hvala puno na tom pitanju. Sad u pripremi već završeno, tako da kažem, sljedeća knjiga u seriji Čovječanstva, to je Živa kuća. I imam jednu divnu koautorku koja je sad trudna, to je odrasla žena, tako da kažem, koji su prenesi u knjigu svoje iskustvo i svoje viđenje, tako da kažem, života. Tak stanje, jel tako? Da, i u tom stanju to su baš interesantne iskustva za mene kao koautora i kao izdavača. А друга книга автора Эмира Делича, то є серія збірка кратких філософських мужських, так от кажемо, збірок, які ми істо сада, надамося, да презентуємо код вас у студії у децембру місяцю. Сяйно, дакле, і притча за жени, і притча за мужкарці, є так? Так є, так є. І притча за люди, і за човічанство у цілині, та й у тому смислу, який ми свакі носимо у собі у своєму серцю.